Família, bom dia. Como nu sta? Tudo direito? Família, bom dia, bom dia, bom dia. Agora, mo ki nu sta? Boa tarde. Ya, boa tarde na Cabo Verde dja da. Obrigado. Gentis, uh, acorda ku un notícia li, epa, é ka kuza ki nu ta kre. E antes de mais, N kre manda, N kre manda nha, nhas pésimos pa tudu nhas primos, pa tudu nhas famílias na, na Estados Unidos e na Cabo Verde, na perda di más un tiu, un tiu amigu e ki kaba di falese onti. Uh, ten stadu ta perde txeu, uh, ten stadu ta perde txeu famílias e amigus íntimu ultimamenti e mesmu é algu di rifleti. Nhu sa ta, jerason sa ta muda, pesoas sa ta, pesoas sa ta envelhese, ta duense e ta more. E kel-li é kuza ki é sértu, é kuza ki nu ka pode ivita. Mórti é sértu pa tudu ser umanu, más sédu ô más tardi, nos tudu nu ten ki ta parti pa otu ladu. Mas N ta manda un grandi, un grandi, un grandi abrasu di konfortu nes mumentu li difísil. I pa kenha ki ka sabe, ki é Pedru i. Brandon Barros ki é fidju di Lili di Txiku Lili di Txiku Lili é Gens Brandon i Txiku é é nha tiu avó el é irmon di nha di nha avó ki é papá di Mioda ki é Gens Barros tanbê di Luzianoni na Djarfogo i nton é kel família nhos ki ten amigus ki konhisidus ki é di kel família li si nhos puder nhos manda un mensajen di di konfortu mi N ka sta N ka ta pode ba N ka ta pode ba vizita. Mas pa tiu Agostinho, pa tiu Guilherme, pa pa tudu nhas nhas primas, pa tudu família i N ta manda un grandi abrasu di konfortu i ki Deus o tenga, ok? Kel el se iternu diskansu foi grandi omi e kel pesoa ki pratikamenti N pode fla li kuandu nha pai imigra pa Estados Unidos E manda buskaba el na Fogu ku se mudjer, e intrega loja, el ki fikaba risponsável di loja, faze se vida li na Txada Santu Antóni. Foi grandi ser umanu tanbe na Txada, tudu minis di Txada pratikamenti e konxe-l. E pasa uns anus la, dipôs ki e ben imigra pa Mérka ku se fidjus, ku família. Mas e vida é si. E vida é si. Foi mesmu un grandi ser umanu, kenha ki txiga pertu di el, ki konxe, konxe senpri na brinkadera, senpri ta divirti. Mas es é ora ki dja txiga. Un grandi abrasu pa tudu nhas primus, pa tudu nhas famílias na kel mumentu difísil li. I tanbe mas un notísia ki N odja li pa nhas famílias na Merka i Estados Unidos kaba di entra en géra. Estados Unidos kaba di entra en géra na un joint operation, na un operason militar en parseria ku Israel, ataki a Iran. Kela é géra konplikadu, gentis. I N kaba di post, N ta gosta di post kes kuzas li pa pesoas sta sta informadu, tanbe pa pesoas ki ten konhisimentu pa nu pa nu aborda, pa nu pa nu fala. Pamodi é un kuza ki, klaru, é un kuza ki é un konflitu ki dja ten anus la ta tipu ta ta dizenrola. Pamodi Israel ten bonba nukliar i ta kontrola rijion ku ataki a palestinians na na Gaza i a Hezbollah na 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 Lebanon, ki é kel otu ladu, ki é Golan Heights di kel otu ladu. I mas gentis, xa-m dexa nhos un dika li. Dja N fla nhos monti bês, nhos pode ti trata-m pa ignoranti, nhos txoma-m di tudu tipu di kuza ki nhos krê, pamodi ami validason gentis ki ta ben di pesoas, prinsipalmenti kes ki N odja ki kumenta, ma ka sta a nível di kel argumentu, ka ta nkomoda-m. I kel ki N odja ma sta a nível, até más di ki mi, N sta interesadu na dialoga ku bo. N sta, N sta. N sai pa kuzê? Pa N prende. Ami N gosta di prende, ami N gosta di adikiri kuzas ki ta torna-m más intilijenti, ki ta torna-m más ben informadu, ki ta torna-m, ki ta torna-m asi, ki ta ta traze-m más kualidadis na kuzas ki mi N gosta di ten na mi. Nton, purtantu, ô ki bu ben, ô, dexa di fala asnera, dexa di fla kel-li, dexa di fla kel-la. Gentis. N ta blokia otomatikamenti pamodi N ten un inerjia ki é mutu bunitu, ki é txeu puzitivu, ki o ki nhos ben si, ki N kapta, otomatikamenti N ta fuji di, N ta fuji di bo. Dja N odja ma mi ku bo nu ka pode ten diálugu. Pamodi antis di bu dialoga, bu skodje logu na ben tipu ku ku insultu, ku julga, ki prontu, ki é un kuza ki fika normal na ser umanu oji en dia, ki ate ki mi dja N intende. Ma so ki mi, sima N fla nhos, N ta torna ripiti li, p'sei duranti es tenpus li N ten stadu ta faze txeu trabadju na nha pesoa, txeu, txeu gentis. Nton, purtantu, N ka kre pa kes tenpu li ki mi Yuka N didika, Pa N pa N libra di kes tipus di kuzas li, sa ntende? Pa fika en von, pa fika atoa. Nau, gentis, kel-la nhos ka ta konsigi, sa ntende? I dipôs é ka un priparason sô si di informa sobri kuzas nau, ô di prende nau. É un priparason spiritual. Nhos sta ta odja? É li dja ki ta torna un frontera, ta torna un frontera ki nhos ka ta konsigi infiltra, ten un blokeiu la. Bu sta ntende? Dja ki ki é impenetrável. Nhos pode ben ku tudu tipu di di insultu, di narativas, di kalúnias, di kel-li, di kel-la. Bu sta ntende? Nhos odja, nhos ka ten resposta. Di nha ladu nhos ka ten resposta. Nhos ta pô-m faze kuza ki N ka gosta di faze. Pô nhos, mésmu anhos, xinti disprezadu sinplismenti pamodi N ignora. Má N krê sô pa nhos intende ma N ka sta ta ignora nhos, nau. Pamodi ignora algen é ka dretu. É sinplismenti kel kel spiritualidadi li, kel kuza ki N tene na mi li, bu sta ntende? Ki ka ta konsigi risponde nhos. Agora nhos kontinua ta insisti, nhos kontinua ta faze kuzê ki nhos ta faze, bu sta ntende? Mas ladu li nu sta trankuilu pamodi dja nu sabe ma ka ta da en nada. Nu sta nu sta mesmu asi na pas di Deus, sima N fla nhos, nu sta ta ama vida i. Sima N kaba di post gentis, maturidadi tanbe, maturidadi é ka so ganha idadi nau, maturidadi e é ganha konhisimentu pa bu sabe afasta di koizas ki bu ka ten nada ganha ku el, é sabe afasta di prublémas, bu sta ntende? É é é ganha sabedoria i intelijénsia, bu sta ntende? Pa bu ka konsumi nada ki ta atraza-u bu prugrésu. Nada ki bu ka ten nada ganha ku el. N ka sta fala di dinheru, ki N fla ganha ku el. Bu sta ntende? Ki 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 konhisimentu, ki valoris, ki ki prende rispeta, bu sta ntende? Ki sabe entra, sabe sai, bu sta ntende? I ki ganha pas, pas, pas gentis. Pas, pas oji en dia é konplikadu. Oji en dia ken ki ten pas é riku. Oji en dia si bu ten pas, abo é riku. Pamodi é un kuza ki txeu algen ka tene, sta ta djobe di tudu manera, ka ta konsigi. Pur isu ki N ta konsedja, N ta konsedja gentis. I ten txeu kuzas ki bu pode faze pa bu ivita di kes tipus di pesoas li, pa bu dexa-s da na ses mundu i bo pa bu vive na kel mundu ki bo bu ta dizeja. Kel mundu ki ta faze-u filís, kel mundu ki ta da-u bu saúdi mental. Bu sta ntende? Ki é más un grandi prubléma na sosiadadi. Saúdi mental txeu algen ka ten. Pamodi kuzê? Es ta pirsigidu, es ka ta konsigi intende di kel pirsigison, ma si kontinua ta bai, ma pode piora, es ta kaba pa kai na na krizi, sima nu ten stadu ta odja, pur izénplu. Bu sta ntende? N ka kre nen mensiona nomi di algen spesifikamenti pa N ponta dedu. Ma N pode da nhos un grandi izénplu li, sin sin, ki é un konsedju ki N da Abraon Visenti já muitu ténpu. N da-l kel konsedju li. Bu sta te? Até, prontu, mo ki N ta fla, N atxa ma más pesoas pertu del divia daba el omésmu konsedju. Pamodi N odja kel kuza li, N odja kel, kel krizi li ta ben, N odja, N aviza-l, N aviza-l. Agora, prontu, i prubléma é o ki txiga na un, na un pontu ki ka ten ritornu. La ki é prubléma. Pamodi e ta, e ta ben kauza más, más danus, sa ntende? Ki dja sta dja, nu pode odja ma, ma na, na, na konbersu, ma na alguns kuzas ki e ta fla, i ma la ma sta prubléma. Ma la ma sta prubléma. Mi é ka psikóligu, sa ntende? N ka ta. N ka ta faze ninhun tratamentu pa algen mental, mas N ta nforma txeu, N ta lé txeu. Nton, purtantu, ten konportamentus ki N ta konsigi rekonhese. Pamodi mi tanbe N ten ki linpa nha kabésa. Bu sta ntende? Nton, é kuzas dja ki N ta informa nel ki N ten un kuzinha di konhisimentu. N ta spera ma ta rizolve, ka nhos dexa nhos kabésa kai na kel situason la nau. É sima o ku ta konsumi txeu álkua, ki ta bai na pontu ki bu ta ki bu pode torna alkuóliku. Bu ten ki sabe para. Pa o ku torna alkuóliku dja, tudu ta kai. Bu ta bebe, bu ta durmi na rua, bu ta bebe, bu ta toma gata, algen ta sota-u i bu saúdi ta ditiora. Si bu ten família, bu ka ta konsigi da kónta rekadu. Trabadju, skese. Nada ka ta funsiona. Nunka bu ka ta sta ben dispostu, bu ka ta sabe sta na meiu di algen, pamodi algen ki sta bebedu ta ranja so géra. Algen ki sta bebedu ta ranja so géra. Kel-la nos tudu nu sabe-l. Nton, purtantu, bu ta kaba pa perde tudu ki bu ten. Bu sta ntende? Nu ten ki sabe ivita. I mi, i pa ser sinseru ku nhos, gentis, mi sta, ami sta kanpion. N sta kanpion. Dja N fla nhos, i maturidadi tanbe é sabe afasta di, di prublémas, ivita di pesoas. Otus nen bu ka konxe. Es ben sta ben ku bu ku un livru grandi si di bu vida interu, sima kes ki é bu mai ku bu pai ki pariu, ô nton kes é bu mudjer ki mora dentu kaza ku bo, ô ki é un amigu ki nhos ta fala tudu dia, nhos ta troka segredu, nhos ta troka opinions. Bu sta ntende? Pesoas tene, pesoas oji en dia sta sta kanpion. Es ta ka oja so ke kel gaju li é yuka, ki es sabe tudu kuza di yuka. Es ta sabe kantu dinheru bu ten, kuzê ki bu ten i kantu fidju bu ten, kenha ki é bu mudjer, kuzê ki bu ta kume, ki óra bu ta toma banhu, undi bu ta trabadja. Es ta sabe tudu kuza di bo, pa. Inkrível! Pesoas sta inkrível! Oh Deus! Gentis, más un bês, filís sábadu. I N ta spera ma kel situason di Stadus Unidus ku Iran, kel konflitu ki sta la ma ta rizolve. I dja nhos sabe, Mérka ten txeu bazis na Médiu Orienti i kes paízis mo Katar i tanbe ke undi Mérka, undi Stadus Unidus ten bazi, tudu sa ta ser sa ta ser bonbardiadu pa Iran en ritaliason. I dja nhos sabe, é géra. E é ka kuza ki ta rizolve faxi. I des bes N ten toda serteza e ma Merka ta konsigi muda rejimi di Iran. Se eradu o sertu kela N ka kre fala del, N ka kre sabe. Mas u ki é sertu, Estados Unidos ta sai di kel gera la, di kel konflitu la i ku se objetivu rizolvidu. Agora nu ta spera pozisionamentu di Rúsia ku Xina, Norti Koreia ki é aliadu di Iran i pa nu odja kuze ki ta ben da. Mas é ka un géra fásil, é un géra ki ta kria txeu instabilidadi i na mundu, prinsipalmenti, nhos pode nhos pode kridita, ta ben ten situasons di rifujiadus, ta ben ten situason di ta ben ten tanbe prublémas finanseru na paízis, nhos odja paízis ki sta ki sta involvidu, ki ki aliadus ki N fla nhos, ki pratikamenti ki é paízis ki ta dumina mundu ikonomikamenti, ki é Xina, Stadus Unidus. E kel-li é kes dos más grandi ikonomia du mundu i ta kria monti konflitu. Mésmu aliadus sima Alimanha, Fransa, Japon ki ta sta na stand-by, Saudi Arábia ki sta lógu la. Nton, purtantu, i epa, é pa tudu algen reza ki pa rizolve i di un fórma asi di pas ki N ka sta odja, ki N ka sta odja. Pamodi Mérka dja leba tudu se tudu se arma pa la. I bazis na Europa sta tudu ben armadu, dja ten dja uns 2 simana i ta ta muda tudu kes armas di gera i sta ben ser un sta ben ser konplikadu. Gentis, agora xa N volta Kabu Verdi, N ten stadu li txeu okupadu, dja N odja ma txeu algen sta, dja N odja ma nhos sta preokupadu ku mi. Dja N odja i dja N odja minis ta faze posts, ta kria spikulasons, ta fala munti kuza. Se pesoas ta manda-m, otus i é klaru ki N ta, pamodi N ten ki ta entra na redi sosial pa N ta informa, N ta odja alguns la. Tanbe dja N odja ma mpd nhos sta ben riforsadu ku militantis dijital i dja N odja, ma so ki N ka sta ta, sima N fla gentis, ten kuzas ki. Ki N ka ta ganha nada ku el pa N ben responde nhos. I tipu, oh, si kuzê ki Yuka i na guvernu i kel-li kel-la. Oh, Yuka é futuru kel-li. Gentis, kabuverdianus, xa-m fla nhos un kuza. Kes-li tudu, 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 tudu é narativas falsu ki es sa ta kria. Yuka é ka nada na guvernu. Yuka é ka diputadu, Yuka é ka ministru. Yuka é ka nada. Yuka el é yuka. Yuka se mison é otu kuza. Dja N fla más di mil bês. Yuka se mison é Kabu Verdi para todos, pa mi, pa bo, pa bu netu ki ta ben nase, pa bu fidju ki inda ka nase. É kela ki Yuka. Yuka é ka nada más di ki kela. É ka ningen ki ta, é ka nhos ki ta fala pa mi nau. Dja nhos dexa, si nhos atxa, si nhos atxa más un bês, ma é tipu a ben panha nhas fotus i i ben inventa asi tipu kes kuzinhas ki nhos sta li ta inventa, ki nhos sta ta ganha terenu ku el, nhos sta nganadu, nhos sta super nganadu, nhos sta nhos sta mesmu ikivokadu, purki la nhos sta ta pirdi kada bês más. Pamodi ami é ka dispôs ki N ten kel involvimentu li diretu, sa ntende, ku pulítikus, ki povu konxe-m nau. Ami N faze mutu antis disu. Txeu di nhos é o ki nhos ba di riba, ki nhos konsigi un puzison na guvérnu, ki nhos ta ben tenta ingana povu ma nhos ta faze. Ami nau. Ami mutu antis disu, N faze más di ki nhos. Ten kuzas ki N ka ta kre fla, ki alvês nhos ta forsa-m fla. Pamodi nhos ta fika ta kria spekulason kel-li, kel-la. Pa N da nhos izénplu, pur izénplu, nhos odja-m na Kámara di Santa Krus ku Sueki, prizidenti di Kámara. Nhos fadiga. Mas nunka nhos ka sabia ma mi Yuka, ma N konxe Sueki antis di el ser prizidenti di Kámara. Ma dja N tinha un relasons ku Kámara di Santa Krus desdi ténpu di Orlando Sanches ki ganha, ki Sueki éra se baxu, imigra pa Estados Unidos, Sueki fika la. Dja N staba dja ta fornese-s ku materiais disportivu. Nhos ka ta sabe, gentis. Dja N fla nhos, ami, nhos ka konxe-m, nhos ka, kel-li ninhun di nhos ka sabe, ka sabia. Sué ki ta ba Merka, nu ta xinta, nu ta konbersa, N ta ba atxa-l. É un amigu, é un parseru. É ka gosi ki N ben konxe Sué ki nau, gentis. Nton, purtantu, ka nhos fadiga. Dja N sabe kuzê ki, dja N sabe kuzê ki é nhos medu, dja N sabe kuzê ki é nhos medu. Dja N ka sabe. Má ka nhos fadiga ku mi, nau. Nhos sabe? I dipôs, pur enkuantu N sta la, i. Kamara di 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 Santa Cruz tene un konkursu pa festival di 2026. N pruveita, N toma rikizitus, sa ntende? N kandidata pa N faze festival di Santa Cruz. Sin, xinta ku variador, xinta ku pesoas, pa es da-m dos ideia kuzê ki sa ta pasa la, N mete nha kandidatura. Mi é kauverdianu, pa nhos ki ka sabe, ki ta konta mintira, N ten un inpreza rejistadu li di Ventus. Bu sta ntende? N faze tudu nhos dukumentu, tudu nhos kuzas, N bai ma ntrega. Bu sta ntende? É si! I N sta ta da nhos tudu kuza, pamodi nhos sta tudu fadigadu, fadigadu, fadigadu. Ô mesmu tenpu, nhos odja-m na Sidadi Velha. Nelson, grandi joven, un grandi amigu. Nos konbersu. Nen mesmu ka ten nada a ver ku kel ki nhos ta pensa. Prublema ki txeu di nhos, nha puzisionamentu ta inkomoda nhos, nhos ta fadigadu, prinsipalmenti nhos di mpd. É pur isu ki N ten stadu ta ta ignora i ta blokia. I dipôs nhos ka tene konbersu, é senpri ku insultu i nhos fika li tudu barbaridu mesmu. Bon, nhos sta barbaridu. Ta kria munti spekulason, ta fala munti kuzas, i kuzas ki nhos ka sabe, pa nhos tenta asasina karáter di algen, pa nhos tenta poi algen parse mariadu, mas nen nhos própi kabésa, más un bês, nhos ka sa ta ingana. Ami, nhos sabe, ami nhos ka ta konsigi ingana-m. Se ka era antis, nen ka gosi. Nhos ta ve? Nhos ka ta konsigi. É klaru ki nu ta fala na meiu di tudu kuza, nu ta fala un bokadu di situason di país. Nu ta fala sin. Es é pulítiku, es é prizidenti di Kamara. Si ten, pur izénplu, si ten algun ideia pa N da, N ta da. Sima, pur izénplu, N fla Nelson, odja, i ami N ta atxa ma Sidadi Velha i mi é maior Sidadi Velha. É maior munisípiu na mundu, lugar na mundu, ki pode bende stória di skravatura. El fla, Sin, Yuka. N fla, Sin, sinhor. Mi N ba Goré, ilha di Goré na Dakar. N odja mo ki barku ta faze viajens pa pa ilha, ta leba turistas, mesmu afrikanu, turistas afrikanus di otu di paizis vizinhus ki ta bai la pa ba sabe di kel stória di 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 skravatura. Ke barkus ki ta bai ta ben duranti dia, inda bu ten ki spera lugar na barku. Mas, kuandu N xinta ku Francisco na Sidadi Velha, ki é storiador, Francisco nha grandi amigu, ki N tive txeu konversas ku el pa N informa midjor sobri stória, perkursu di skravatura, ki Francisco fla-m tudu kuza, ki N poi tudu djuntu, N fla si, E! Afinal, mesmu i propi palavras di Francisco, ka Francisco Carvalho nau, Francisco di Cidade Velha, historiador, i e fla Nhuka ki ten storia di skravatura pa konta pa bendi e Cidade Velha. Mas N ta odja i ma sa ta falta tipu un marketing, un promoson a nos storia ku skravu, di skravatura, ki si mesmu ki nu ben poi na balansa, é ka agora é Senegal, é ka Bahia Brasil, e é ka Goa na Índia, é ka Curaçao na Caribbean, é ka ninhun país undi fazedu negósiu transatlântiku di afrikanus. di negrus, di skravus. Nau, gentis, é Kabu Verdi. I kel indústria li, N pode txoma-l indústria pamodi é negósiu. I el ten un merkadu grandi. Pamodi si pa tudu universidadis du mundu ta studadu, si ta fazedu palestras, ta abordadu, é pamodi el ten merkadu. Pur izénplu, mi N ta atxa, pur izénplu, ma kel, ma kel, ma kel turismu li ki nu ten di skravatura, mi é un turismu ki ta kai di séu. É kes brankus más kuriozu, ô ser umanus más kuriozu, ki o ki ba lé livru, es ta odja ma tive un pasajen, pur izénplu, di, di, di negósiu di skravus na un país ki txoma Kabu Verdi. na un lokal ki txoma Sidadi Velha ki fika na ilhas di Kabu Verdi, na kosta di Afrika. Es ta ben, ma é ka nos ki sa ta bende nau. É ses kuriosidadi di informa, é prufesoris di universidadi, é pesoas ki ta faze palestra ki sa ta ben, ma é ka nos ki sa ta bende. Só pa nhos ten un noson. Nton, purtantu, é kes tipus di kuzas li ki nu ta fala. Mi N ten gana pa nhos ta falaba ku es kes kuzas li. Nhos ta ten? Mas nhos ta fika li ta kria spekulason. Ô, Yuka sa faze kel-li, Yuka sa faze kel-la, Yuka sta na kanpanha. É klaru ki N sta na kanpanha tanbê, ô nau? Ami N sa ta suporta un ideolojia, é kanpanha. N kre tudu algen dretu. Mas ami N ka ten nada, nada mesmu a ver ku nada. I povu ka nhos kridita kela i keli é kuzas ki es sa ta faze pa es tenta diskribiliza-m, pa es tenta distabiliza i kuzê ki sa ta kontise. Nhos sa ta odja, é tudu mintira, é tudu mintira. I nton, purtantu, ka nhos kridita nisu. Mi, nha mison, dja N fla nhos é kuzê? É Kabu Verdi para todos. É mi, é bo, é nos netu ki ta ben, é bu futuru fidju, é kel otu. É oportunidadis pa nos. Nu meste oportunidadi. Sin, nu meste oportunidadi. País é di nos. Oportunidadis ka pode ser so pa pulítikus i ses família. Nau, oportunidadi ten ki ben pa tudu kabuverdianu. Ten txeu kuzas ki meste midjora. Ki ka sta dretu, ki dja nu odja duranti es 10 anu li, prinsipalmenti ku guvernason di mpd, ma ma ka sta dretu, gentis. Imajina N odja onti un vídiu, para alén di kel ki Ulisses fala ma praia ka responsabilidadi di guvernu, bu ta atxa pesoas di praia ta difendi. É gravi, é gravíssimu. Pur isu ki N sa ta ivita mesmu di di fala pamodi dja mas dja, mo ki N ta fla, dja fika vergonhozu. Argumentu ka sta. Dja txiga na pontu. ki sertus kabuverdianus sa ta difende kuzas ki nunka N ka pensaba ma es ta difende. Nunka N pensaba ma un kabuverdianu ki ta vive dentu Kabu Verdi, ki dja odja disguvernason di país, ki dja odja na ki kaminhu ki tudu kuza sta, ma ta difende pamodi fanatismu. Nen ka sa ta fala se na algen ki ka sabe lé ô skrebe ô ki ka ta ntende un bon purtugês ô purtugês ki ta faladu la na parlamentu, pamodi txeu diputadus ta fala na purtugês, ministrus, txeu algen ka ta konsigi ntende sértus palavras, ka ta ntende kuzas dretu. Mas ten kel go ki nos tudu nu ta ntende, ki é na rua, ki é realidadi, ki o ki txiga óra di almosu, bu ka ten, bu ka ten nada pa poi na mesa pa da bu fidju. Kel-la nos tudu nu ta ntende. Kes jovens ki sa ta abandona país dizisperadamenti pa undi da ki panha. Kel-la nos tudu nu ta ntende. Ke tudu prublémas ki paízis sa ta sa ta infrenta, sa ta pasa pa el, tudu krizi. Kel-la nu ta ntende. Ke tudu kuza ki dja fladu, un, dos, tres, kuatu, ba des, dja fladu, nu odja ka fazedu. Komu é pusível nu ka ntende? Komu é pusível nu kontinua ta difende? Abo di Praia, ku tudu prubléma ki Praia ten ku lus, ku agu, ku krimi, ku asaltus. Pa bu sabe, bu ta vive li, bu sabe ma ten kes prubléma li. Bu ta kontinua ta difende? Inda un ministru ki ta fla ma Praia, kapital di país, ma é ka responsabilidadi di guvernu, sabendu ki é dias es sta na fogu. Gentis, nhos ten mimória kurtu, ma pur isu ki mi N ka, gentis, ami N ka sta interesadu na faze vídiu más pa N fala. N ta prifiri fika más asi na na bastidor, N faze nha trabadju, sima des N sta na tra xapéu, N obi feedback di povu, N sta na Brazil, N obi feedback di povu, kuma é pa N ba odja. N sta pa fora, N ta obi feedback di povu, undi ki N bai, algen dja konxe-m, N ta obi. Ya, gosi é si ki N sta. Ma N ka sta interesadu na entra li pa N fala pamodi ali nhos ka sta ta aguenta preson, nhos ka sta ta aguenta verdadi i nhos rizorta a so so insultu i argumentus sen fundamentu, bu sta ntende, fanatismu, bu sta ntende, ki é kuzas ki mi N ka tene tenpu pa el, ki N ka kre, N ka sta interesadu. Ki kuzas ki sta, ki sta na nos odju. Imajina, o ki bu ten un primeru ministru di un país ki ba Fogo vizita kamaras munisipais, pega Niuias na mo, e fla, nos nu sta li pa nu trabadja ku prizidentis di kamaras munisipais. pa nu djuda dizenvolve Kabu Verdi. E da-l tudu dinheru. Parabéns Niuias, grandi trabadju na Fogo. Un abrasu kamarada. Pa e dizenvolve Fogo. E da-l di fundu di turismu, e da-l di fundu di ambienti, e da-l di, e da-l di tudu ki e ten pa e da-l. E ba Calheta. Calheta São Miguel é da tudo que tem pe da. É ba Mindelo, é da Guste, tudo que tem pe da. Tudo que as câmaras que tem bom relações com as, é ta da. Mas o que chega dentro praia, ka ten dinheru di pra, ka ten dinheru di fundu di turismu, ka ten dinheru di fundu di anbienti. I non so ka dadu, ka kiston di nen ka dadu nau, di ka dadu. I ka kel go ki ka dadu go, undi ki sta go, na kuze ku ba npregal go, kenha ki bu da? Undi ke bai? Bu ten ki ta da un konta pa el. Bu ta negleta rezidentis di Praia. Sabendo ki bo a dias bu sta na Fogo, na Santa Catarina pa tudu ladu, ta fla ma bo é amigu di kamaras munisipais. Ker dizer, o ki ben go dentu di Praia, pamodi é Francisco Carvalho, un, N pode fla di mumentu, vensedor di legislativa, futuru primeru-ministru di Kabu Verdi, di akordu ku feedback di rua, ku sondajen, ku tudu kuza. Bu ta tenta trava-l pamodi el é bu el é bu opozison, el sa ta kandidata kontra bo i ku un marjen grandi di vitória. Tudu stratéjia. Senhor Primeru-Ministru, xa-m fla-nho un kuza, i más un bês N krê agradese nho pamodi nu kontra na kaminhada. I N gosta txeu. I sima di es N fla, N gosta txeu. Nhu da-m bon dia, N da nho bon dia, dentu di rispeitu. I mi é di kes maior, N pode fla pratikamenti un di kes kabuverdianus más krítiku di guvernason di mpd i di primeru ministru. Nton, purtantu, kel-la ta mostra i txeu sobri nho. Parabens, ómi si ómi ta ten postura i N gosta txeu. I N ta spera ma kel-la ta sirbi di izénplu i pa nhos ki é militantis dijital di mpd, pa nhos ki é insultadoris. Gentis, nhos diskulpa-m, é un xamada ki N ka podia rekuza. Gentis, imajina si un ministru, nhos líder, dja faze si, anhos tanbê nhos muda konportamentu. El dja mostra ma nos ma nu ka ten prubléma, ma mi N ten direitu a liberdadi di spreson. Si prizidenti di parlamentu di Kabu Verdi dja kontra ku mi na un lugar, dja pidi aprosima-m si el pode fala ku mi, N da-l otorizason pa el ben fala ku mi. N fla-l ma el pode sin. El pega-m e abrasa-m. El ten serka di dos minotu ku mi abrasadu. Tudu algen odja. Ta fala ku mi. I N fika super kontenti ku kuzê ki Sr. Ostelino fla-m. Sr. Prizidenti Parlamentar, un grandi obrigadu, un grandi abrasu. Sima N fla nho, kuzas ki nho fla-m ta fika na nhas mimória, ta fika entri nos, mas ta fika na nha mimória. Si mi dja N kontra ku Beta, ki na altura di Oscar staba na merkadu koku, el staba la baxu di Oscar, variador, undi tive un di kes maior disviu di dinheru ki mi senpri N ta fala del. Nu toma serveja, nu fala, nu abrasa, el ki ba bota-m na kaza, ki da-m buleia pa kaza. E nhos go ki sa ben djobe prubléma ku mi. Si nos nu tene diputadu, nu tene ministru, nu tene prizidenti di parlamentu, tudu ta kunprimenta, ta fala dentu di kel irmandadi kauverdiana, dentu di liberdadi ki nu ten. Gentis, é nhos ki sa ta ben briga ku mi? Menu tanbe di Calheta, nu kunprimenta, ate konvida-m Calheta. Infilismenti N ka ta pode bai. Nhos sa ta odja? Gentis. Nhos ten ki prende rispeta, nhos ten ki aseita. Dja N fla nhos monti bês, pulítika é ka géra. É ka géra. Sima mi N ten korajen di entra, N sta na Kabu Verdi oji, N ta anda tudu kau, madrugada, di tardi, di noti, di dia, N ta sai N ta ba trena, pesoas ta odja-m, es sabe mi é kenha. Sa ten? É bon dia, ô boa tardi, ô boa noiti. Nu ta bai. E si ki ten ki ser. Agora, ben kria munti pájina falsu e pa pega na ataki, pa kuza. Gentis, kel-la N ta dexa nhos ku el. N ta spera ma kes kuzas ki N fla nhos li, ma ta sirbi di izénplu. Ma ta sirbi di izénplu pa nhos. Pa pulítika, ideolojias diferenti é ka géra. Anos nu ten ki dibati pa kuzas midjora. Nton, kuzê ki N sta fla nhos? Xa N volta a primeru-ministru pa N ka perde foku. Má N tinha ki daba nhos kes, kes, N tinha ki radja, radja, sima nu ta fla na fogu, N tinha ki radja pa nhos pode ntende. Ten monti kuzas ki nen N ka sta fla. Oji N fla nhos monti kuza ki nhos ka sabia. Má N sta dexa sô kel-li. Ok? Pa N ka, pa N ka papia txeu. I, so nton kuzê ki ta kontise? Si primeru-ministru dja anda pa kes kamaras munisipais li, dja da-s dinheru ki kes kamaras munisipais ta faze parti di ses orsamentu pa es dizenvolve munisípiu, pa es trabadja. Si es é di bu responsabilidadi, pamodi ki Kamara Munisipal di Praia é ka di responsabilidadi di guvernu? Pesoal, kel-li é ipokrizia, kel-li é mimória kurtu. Inda pa N ta odja anhos praiensis di Praia. Badius. Minis di Son Vicente, di San Nicolau, pamodi Praia é Cabo Verde. Até Ulisses fla, governa Praia é más difícil ki governa Cabo Verde. Ulisses fla. Ami N ka fla, no, el ki fla. I até N ta akredita, N ta konkorda ku el na kel-li. Pô, governa Praia parse-m é más difícil ki governa Cabo Verde, sim. É ka fácil. Praia é más populoso ki monti ilhas di Cabo Verde. Maioria. Inda ku tudu prubulema ki ten li. Bu ta nega kolabora, bu ta fla no ma Francisco mi é di gera, ma ka ta keli, ma ta kela, i ten prova desdi 2021 ma Francisco txiga na bo ku se komitiva, ku tudu variadoris di Kamara Munisipal di Praia, ba xinta, aprizentou projetus. Ti oji bu rispondel. Ti oji bu rispondel. Nhos ignora-l, nhos diskrimina-l, pa nhos sufoka-l, pa e ka trabadja, pamodi dja nhos sabia kuzê ki sa ta binha, kuzê ki staba pa tras. Pamodi bon governason na Kamara Munisipal, bons mandatus na Kamara Munisipal, Ulisses sabe, pamodi el si ki txiga primeru ministru. Bu ta puzisiona logu ja komu futuru primeru ministru di país o ki bu faze bon trabadju pamodi la bu ta trabadja diretamenti ku povu la ki povu ta konxeu é na kamara munisipal ki povu ta konxeu e o ki bu perde un menbru di familia bu ka ten kondisons el é bo un kaxon el ba vizitau bo é se parti umanu. Eu ki sabe ma ten prublémas i pa kria pa kria infrastruturas pa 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 kriansas brinka, pa ten siguransa. Ke bai ke faze, ke bai inugora, ke obiu ta fala, ki bu ta konxe-l. Eu ke kria resintus disportivus, kes plaka di juga futibol, andibol i basketibol. Eu ke kria prugrama di kreshi pa nhos kriansa ku nhos ba trabadju pa ten un pa ten pa ten un rifeison kenti, pa sta na lugar siguru por enkuantu nhos sta na trabadju, pa ka sta na rua pa mininu sa ta perdi pa ka txadu nunka mas, pa ka sa ta obi banalidadi, pa ka sa ta odja algen na gera na rua, tudu kuzas ki ta kontisi na bairus ki nu sabi ki bu ta konxe-l. Eu ke txiga na bo ki bu ta konxe-l. Nton, purtantu, ser prizidenti di Kâmara di Praia é ka fásil, é ka trabadjinhu. É ka atoa ki Francisco ganha Abron ku más di 10 mil votus, pamodi praiensis da-l votu di konfiansa pa e kontinua ta governa Praia, pa e kontinua ta dizenvolve Praia. Agó pa nu ten un primeru ministru, pa mi N konxe Ulisses, Ulisses é li di Prédiu Kastanhu, li Txada Santu Antóniu, Mi ta ba jugaba la. Ulisses é irmon di César, ki éra trenador di prédiu. Lico, pé skerdu, grandi jugador ki juga na prédiu. I Miquinhas, se irmon más pikinoti, ki é nha koléga di skóla, ki é nha koléga amigu di infánsia. Un grandi abrasu pa pa nhos tudu. N sabe, N sabe undi ki Ulisses nase. El é sin sin, ki kria ki digu. Nase N ka sabe, ma N sabe mi é di Txadi, la prédiu Kastanhu. I mi N ta sta sô la. Nhos sta doidu? Abo di praia, Ulisses. Bu foi presidenti di Câmara. Bu sabe di bu, si ten algen ki konxe Câmara Municipal é bo. Mais di, mais di ki nos. Pa bu abri boka na un sessão parlamentar pa bu difende bu desgovernason. Pa bu kanpanha, pa bu fla en voz alta y firmi ma Praia é ka responsabilidadi di guvernu. Sabendu ki bu ba Fogo bu fla responsabilidadi di guvernu, guvernu sta pertu di kamaras munisipais. Bu ba Calheta São Miguel bu fla, bu ba Santa Cruz bu fla, bu ba São Vicente bu fla, bu ba Santo Antão bu fla. Pamodi ki é Praia? Inda mi pa sonha nhos ta difende? Gentis, mi kel-li ta da-m gana dizisti. Ta da-m gana dizisti di, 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 di tudu kuza ki, ki N ta faze. Di sta li ta alerta nhos, di fala. Juru, ta da-m gana dizisti. É gravi. É gravíssimo. Pamodi kuzê? Pamodi dja nu panha partidu, dja nu pô-l tipu ikipa di futibol, dja fikadu fanátiku ki sikrê ka fazedu nada nu ta difende simé, nu ta kontinua ta difende, nu ta kontinua ta difende sabendu ki sta eradu. Pamodi sima N fla, ami ki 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 N ta lamenta é o ki N odja pesoas ku konhisimentu, pesoas ku konhisimentu ta difende. Ami é kela ki N ta lamenta. Pamodi alguns di nhos N ta ntende, nhos ka ta ntende. Si nhos ta ntende é é poku. Dja la, prontu, N ta diskulpa nhos. Ma txeu ki N sa ta oia na Facebook ta briga, txeu ki N sa ta oia ta faze ta faze posts na redi sosial, otus ti ta faze vídiu, é lamentável. Dja N odja ti pesoas ki prisizaba di ajuda, ki txora na redi sosial pa se fidju dadu ajuda pa trata fora, ki txora pa ses família. Ka txigadu na es, podu podu un dinherinhu na mô. Ses mentalidadi muda konpletamenti. Ben di alma. E pur isu N ten un grandi avizu li pa tudu kabuverdianu. Li sin, li sin, li sin, nu sta, nu sta na un mison di risgati. Kabu Verdi ka sta na bon kaminhu. Ka sta. Nu sta na un momentu krusial ki nhos tudu ten ki ta faze nhos parti. Ka nhos bende nhos votu, pamodi nhos ta ritrosesa país, nhos ta ritrosesa nhos família, nhos ta ritrosesa nhos kabésa. Nhos perta bariga, falta poku, falta poku. 17 di maiu sta pertu. Nhos aguenta. Si es da nhos dinheru, nhos toma sin ki sta ta dadu, nhos toma. Sesta bázika i konpo kaza banhu, po beton, kuze ki dadu, nhos toma sin. Nhos aguenta nhos dukumentu, nhos bai dia 17, N ta spera ma tudu algen dja lisensia nhos lisensia, nhos vota na PAICV i Francisco Carvalho, omi ki dja mostra ma es sta ku povu, ki tene projetu pa povu. Nu bin djunta ku el, nu trabadja. Pamodi mpd dja kansa, mpd sta sen ideia, mpd ka sta en kondisons pa kontinua ta governa Kabu Verdi. Mpd sta un partidu frajilizadu, ku txeu prublemas internu. N ka sta fla ma psv ka tene o ma ka tive, mas na kel mumentu li, mpd, mi ki sta fla nhos é pamodi N sabe. É un partidu divididu. Até dja nhos dadu sinal. Abron Adias faze vídiu dja ten ténpu ta fla si kes pesoas, kamaradas ki ka djunta ku mi djuda-m ganha pa djudaba mi ganha Praia kontra Francisco Carvalho djunta ku Ulisses, Ulisses ta ganha eleison. Foi Abron ki fla. Abo la kuzê ki el fla-u. E mostrou klaru ma sta prubulema. E torna ben a dias, e torna fla. I N ten algen, i N ten algen, ok, ki é di sirkulu di Abron, ok? Xa-m fla alegadamenti pa gosi lebadu tribunal, mi N ka tene tenpu, N sta okupadu, Abron, mi N ka kre ba tribunal ku bo. I alegadamenti. Txiga na nha orédja. Má Abron fla, Nhos obi kel-li, nhos grava tudu pájina di redi sosial pa panha. Ben odja i, i, i pioneru, moku, ti pájina di PICV, nhos obi dretu kuzê ki N sta ta fla nhos na kel, na kel mumentu li. Má Abron fla ma si Ulises pensa Ma es sa ta ganha, ma e ta ganha Francisco Carvalho, ma es sta super enganadu. Ma si dirota inda ta ben ser mas pior ki di sel na Kamara Munisipal. E nhos obi? Fragilizadu. Es ka sta ku kunpanheru. Abron ka sta na lista, nhos sema Abron ka ta seita fika di fora. É ka so kel video di Wise ki poi Abron en baixu nau. É kel di fora di lista ki é dexadu. Nhos sa ta imajina un omen, un omen ku dos pasta di ministru, un diputadu, un joven ki sa ta pustada na el. Inda mandadu ba kandidata pa ser prizidenti di Kamara Munisipal di Praia, un trabadju ki é más difísil ki guverna Kabu Verdi. Di akordu ku Ulisses Correia y di akordu tanbe ku mi, kel-la tanbe N ta konkorda, guverna Praia é más difísil ki guverna Kabu Verdi. Ma é ka di risponsabilidadi di Ulisses Correia, nen di mpd, nen di guvernu. Pa dja txiga na pontu ki oji en dia nen na lista ka ta entra gentis. Gentis, é un xoki pa el. I nos tudu nu sabe ma Abron é un gaju orgulhozu. El é un gaju super orgulhozu. É ka un gaju ki ta reia faxi. E tene gana papia, e tene kuzas pa e fla, ma e ka tene koraji di fla. E sabe ma e ka pode fla, i N ta konsigi el mesmu pa e ka fla. Pamodi gosi di kuza ki Abron meste faze é pô kabesa na jelu, e rilaxa, e toma un ténpu, e didika se família i e ivita di redi sosial. I pamodi N odja i foi duru kes ataki li. En termus di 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 kuzas ki Wise fla, di guvernason, di erus ki el da komu ministru, keli kela, ami é totalmenti di akordu, N ta konpatua, N ta konpatua, pamodi mi kela tanbe senpri N fla, ate dja N dura ta fla, ami é primeru kabuverdianu ki fla ma Abron aseita proposta pa kandidata pa Kamara Munisipal di Praia pamodi sta la un proposta di Ulisses i i un iska ma staba la un iska ten video gentis mi nka ta paga nhas video ma staba la un iska kes botal pe ba ser embaixador di Cabo Verde na Portugal na lugar di Eurico Monteiro ki sa ta binha N fla ate N fla mas kuzas. Nhos ta odja? Nton, purtantu, e ka ta seita. E ka ta seita. E tene gana papia, ma e ka pode papia. Pamodi sinau se situason ta piora. Ten otu kuza ki N observa na Abron. Abron ta faze vídiu so dentu karu. Abron ka ta xinta pa faze vídiu. Nhos kel tudu ora ku mo na volanti ta faze vídiu. N ten serteza ma se mudjer ka kre pa e faze vídiu dentu kaza. Ma se, kel-li é nha observason, gentis. Pô, mi N ta faze vídiu. Ten ora, mi ora, yo ka kre kes vídiu li dentu kaza. N fla si, no, kalma. Ba manda na kuzinha, manda na kel otu, na kel-li. Mi nha vídiu N sa ta faze. Mi N ka sa ta koba ningen, mi N ka sa na géra ku ningen. Kel-li é un observason ki N tive. Pamodi un ómi ki ki dja foi ministru, ki é diputadu, ô ki ta faze vídiu, bu ta xinta bu ta faze vídiu. É déntu karu tudu óra ta gia ta faze vídiu. Ku raiba, un prigu bu da na algen, algen da na bo, bu panha asidenti. Bu sta ntende? Agora, ten un kuza ki N ta pidi nhos tudu, tudu kabuverdianu, Ka nhos dexa kor pulítika poi nhos insulta algen na se família, na se fidju, ô na vida pesoal, ô se seksualidadi. Kel-la ka ta fazedu. Kel-la mi é kóntra. Na fin du dia, el é xéfi di família, é pai di fidju. N dexa kel kuza li kalma pa até pa N fala, pamodi nhos odja mi N fika neutru, N ka fla nada. N fala di mi, N ka fla nada. I ti inda N ka sta fla nada. N ka ten nada pa N prunúnsia. Mas, kuza ki N ka gosta, ki N odja txeu, é ataki pesoal. Omi si bu ten bu seksualidadi é kela ki é di bo, rispetal. Nhos rispetal, nhos rispeta se familia e nhos rispeta e pamodi é ka dretu, é ka dretu, é ka dretu. E dipos e sa ta pasa pa un momentu ki nos tudu dja odja e sta konplikadu. Mi txeu algen txoma-m fla, Yuka, risponde Abron, risponde Abron. N fla si, na mati, pelu amor di Deus, pamodi ki N sa ben risponde Abron? Kuzê ki N sa ben fla-l? Kuzê ki N sa ben fla Abron? Kuzê ki N sa ta ba ganha la ku ba fla Abron algun kuza? Kantu el responde ta fla, Ta akuza-m di paga Wise pa faze-l vídiu. N ka ten nada pa N responde-l. Agora, si éra Ulisses ô Olavo, N ta respondeba sin. Pamodi Abron nes mumentu li nu ka ten nada ganha ku el. El ka sta na lista. El ka ten ninhun puzison di ministru. Esse vídeo que essa faze la e ta manda boka, nu pode respondel na kel termo la. É tipo si sima sima N fla, kel-li N ta kontinua ta fla, N ka pode muda nha palavra, é un ministru diskartadu ki torna militanti dijital, ki ben konpiti ku mi, ku Alex Évora i ku más pesoas na redi sosial. I sénpri N aviza-l, el é ka parlamentu. Ali ningen ka sta protejidu. Ali ken fala u ki ker, ouvi u ki non ker. I li sta pesoas ki é baron, ki dja dura li, ki ta informa, ki ta studa matéria i ki sabe fala, i ki ta fala ku verdadi, i ki ta fala di alma, ki konbersu ta ben di alma. Sima kantu e panha baion i pa panha agu, lata pa pô na txafaris, ba juga karanbola, ba rasta boti, ba xinta tras di kaza. N fla-l, Dexa di konta mintira. Bo é ka ninhun di kes kuza la. Pô, mi é di kel mundu la. Mi nunka N odja-u la, mi é mininu praia. Na Somada bu ka faze-l. Mi N konxe tudu algen. Ami é di praia, minis. Kel-li é nha 52 viajen pa Kabu Verdi. 52, N ta konta-l. Dja mi N Kabu Verdi 52 bes. N ka dexa-l ingana povu. Pô, N sabe ma é mintira ki el sta na el pa se kanpanha. Nton, purtantu, N ka dexa-l ben, tipu si, ben bende, i ben bende un imajen enganoza, un kuza ki bo é ka é. N proteje povu. N ka kanpanha pa Francisco nau. N proteje povu. Ami, ami nhos, ami é povu. Mi N ka ningen. Ami é povu, ami é ideologia, ami é projetu. Pa da kaza banhu, pa tra di rubera, pa da sesta bázika, pa kria kondisons, pa da mininus skolas, pa kria prugramas pa poi mininus na skola, pa tra kel izenson di 200 kontu ki ta podu la pa imigranti, pa kria oportunidadi pa imigrantis, pamodi tera di nos, kau sa ta fika pikinoti i karu. Sa ta fika pikinoti i karu. Presus di kaza dja dispara. Di li dos dia go é modi go ki nos tudu kre ben go. Mo nu ta faze? Sima sa ta ben du txeu. Sima kaverdianu sa gosta di Kabu Verdi na kel momentu li. É modi go? Mo nu ta fika? É guvernu ki ten ki ta faze kes kuzas li. É ka nos nau. Es ki ten ki ta krianu oportunidadi. Pô, dja N fla milhares di vezes di imigrantis ki ten projetus pa Kabu Verdi, ma ki ki ten blokeiu, sa ntende ki ki ka ta dexadu. Ma ta ben un olandês, un purtugês, nada kontra, un alimon, un fransês, ta txiga ta finansiadu, ta ta xintadu ku el, ta sa ntende, ta ta podu tilivizon ta ba filma. Ma ta ben mi ku Zé Kantona gosi di ku un projetu bunitu si. Nen es ka ta es ka ta obi-nu nos projetu. Kela ta ben kaba. Kela sa ben kaba. Foi li ki ta ben ten géra. E li ki e li ki sta tudu prubléma, gentis. Ami gosi di N kre so pa nhos aguenta si kabésa na jélu. Bu sta ntende? Nu poi PAICV na puder. Pamodi nu meste, país meste, povu meste. Kel-la ki povu meste di muéntu. Kel-la é primeru pasu ki nu ten ki ta da. Resensia, vota, poi PAICV na puder, mpd ba diskansa kabesa, es ba rigrupa, bu sta ntende? Es fuji di ke, es fuji di Olavo, es fuji di Ulisses, es fuji di Luiz Carlos Silva, es fuji di Celso Ribeiro, es fuji di kel otu Euclides, es fuji di Iza, kes dos Iza. Nhos traze un núkliu jóven ku otu ideia. Sima PICV dja transforma, sa ta transforma, kel MPD li ten ki kaba. Kel-li pa kaba. Po kel-li dja odjadu ma da país na txon, ma dja más ma ka ta sirbi pa kauverdianus. Sinon nhos ka ta ganha ileson nunka más. Po nos nu meste un MPD fórti na opozison. Kabu Verdi meste un MPD fórti na opozison. Kabu Verdi meste un UCID fórti na opozison. Pô, nu ka pode ten sô un partidu pa nu fika tudu la embaladu si, pa nu fika, si kre ka sa ta trabadja pa nu. Nau, gentis, é ka si ki kuza ta funsiona. Ami nha konbersa é klaru. Mi N meste un opozison fórti na nha manera di odja. Ki si ben ki brinkadu, pa nu tra. Pa nu djunta pa nu tra. Nton, purtantu, kel MPD li, nhos obi dretu kuzê ki N sa ta fla nhos. Kel núkliu di MPD li, nhos ki é MPD, nhos ba xinta. Pulítika é ka iterna. E sima nu tene prubléma déntu di PAICV, sta prubléma déntu di PAICV. Odja Dias na sal, gaju diputadu, invadi runion di, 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 uh, di komitiva. Kel-la ka ta faze parti. Pamodi kuzê? Ki ten txeu ténpu la. Ka sta grandimentu. Ten ki pode pesoas más jovens ku otu ideia ki povu dja odja ma é kel-la ki ta faze midjór trabadju, ki ta lidera, ki ta, ki partidu ta ganha más ku el, ki povu ta ganha más ku el. Pulítikus kabuverdianu, nhos ten ki ntende, nhos sta mutu visuadu na monormias di PICV i MPD, nhos sta visuadu na benefísius di, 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 di ki nhos ten, dinheru di povu. Sa ntende? Na pontu ki dja nhos perdi vizon, ki nhos ka tene ideolojia, ki nhos ka tene kondisons, ideias di lidera país, mesmu asin nhos sa ta fika la. Ten ki ta renovadu. Kabu Verdi ten munti jovens ki dja ba studa, dja ben. Ku ideias fresku, ku enerjia, onestu, ki ten ki ta ser enkuadradu poku poku pa ba ta ganha speriensia, pa nhos ba ta inxina-s, ta puxa-s, non pa pa ba pa fika ta ba xintadu la ti 60 anu, 70 anu, ta ganha dinheru tudu dia na parlamentu, viajens gratis disnisisáriu. Renda kaza, dinheru gas, karu di guvernu, ropa di grasa, ristoranti nhos ka ta paga ninhun pamodi nhos undi ki nhos bai e tudu pagu. Bu sta ntende? Pa nhos ka sta ta preokupa ku povu, pa nhos sta ta manti la. Nau! La pa rua. Nhos bai, nhos bai diskansa, di nhos dja da. Nhos bai dipende di kel di kel otu dinheru di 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 ritaiamentu ki nhos ta dadu. Ô nhos kria negósiu individual, nhos ganha nhos dinheru. Nada é ka iternu, nau. Gosi, tudu kau ki tenta fazedu mudansa pa renova, pa renova kuza, nhos ta briga. Nhos ka ta dexa di disparati. País é di nhos. Sabendu ki munti di nhos nada nhos ka sa ta faze. É so resebe dinheru pa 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 fatu ku gravata na Facebook armadu en bazof. Kel-li é mi ki é pa faze, Alex Évora, ki ka ten nada di guvernu, ki dinheru é di nos, nu ta kunpra. Si nu kre xinta la Miami Beach ku un bibida na mon, nu ta xinta, nu ta poi fotu. É ka nhos nau. É ka nhos. Ô rilóji 25 mil dóla, sima bronpoba. É ka si ki kuzas ta funsiona. Nhos ten ki ntende, pulítika é ka iternu, nhos ka sta la pa iternidadi. Prinsipalmenti nhos ki ka sta ta trabadja, ki dja fika la so na bazofaria. Nhos ten ki ta da jovens oportunidadi. Partidu ta rimodela senpri. Nhos ka ta oia na Fransa, na Estados Unidos, na Xina, na tudu kau ta rimodeladu partidu. Kel ministru li ka sta trabadja, ta tra, ta pai. Nhos ka odja Ulisses diskarta 4 ministru? Kantu Abrão Vicente bai, mas 3 ministru bai djuntu ku Abrão Vicente. Ô nhos ka da konta? Embora ka faze diferensa, el ta dexaba es la. Mas prontu. Ka faze diferensa, nen ku e diferensa. El traze kel ministru di saúdi ki ta konta so mintira na parlamentu, ki N odja, el, el propi N fika disgostadu del. Un omi ki povu dja ba ospital, dja odja ma ka sta anestijia, ma ka sta jesu, ma ka sta midikamentu, ma, ma, ma ka ten ospital ki sta sen kondisons. Ta bai peranti parlamentu ta difendi ku tudu kabuverdianu ta odja dentu di parlamentu. N perdi tudu rispetu ku el. Kel otu Jorge Santos ki é xaron, Jorge Santos, anho tanbe, anos é fixi ma N ten ki ter anho el. Anho tanbe ten kuza. Anho tanbe nhu fika mintirozu. Mintirozu. MPD dja fika un partidu mintirozu. Ami N ka sabe. Ali, mi N sempre nhos un kuza. N sempre nhos un kuza. Alvês N ta sta si ta pensa. Alvês ku ta oia kuzas di kel-li, bu ta ben pensa. Bu ta fika ta pensa ma bu sta ta dodu, ye. N sta fla nhos el a sériu. N ta fla si, e, Yuka, bu sta ta doda, mo. Pamodi, pur izénplu, ô ki N odja ma Ulisses i dja ben ma onti el fala, Kabu Verdi tene 11 ô más Boeings ta bua, ta bua. Ulisses fla, É ka intilijénsia artifisial nau, sima nhos nhos di munti fla. Dja N fla nhos ma é ka intilijénsia artifisial. E fla, Kabu Verdi ten 11 ô más Boeing ta bua. Mas anos nu sabe ma Olavo promete kes Boeing li. Kes 11 Boeing li kuzê? É kes Boeing ki Olavo promete? Ki dia ki es ben? Ki no nu ka da konta. Imajina, na parlamentu, inda ta podu la nhos ta difende. N ta fla si, pora, yo ka kel kuza li Ulisses fla-l. Ma ami N sa ta odja Alex, N sa ta odja Zé Cantona, N sa ta odja N sa ta odja i kenha más ki sta li? N sa ta odja Leonor da Silva ta difende. N fla si, e, e mi ki sta eradu, N sta dodu. Ken ta fika ta pensa ma N sta dodu? Ô ki un algen ta skuta kes kuzas li ku mi? Ta fla, enton e mi ki sta dodu. E pamodi ki? Dipôs N ta torna ba djobe kel vídiu pa N oja si é verdadi. N ta ba djobe kanal di notísia, ma pa N odja ma. Pamodi N sa ta algen ta difende. Kentis? Kenha ki ka sabe ma kes ma kes avion ki sta ben Kabu Verdi ma é Tui, EasyJet, Trans Air y kes otu enprezas ki ta bua pa Kabu Verdi ki istu é ki ta traze turista. Kuzê? É pa Merka ki es sa ta bai? Vou diretu pa Merka? É Paris ki es sa ta bai? É Milan? É Madrid ki es sa bai? Gentis, modi? Modi? Ten kuza tanbe ki ki é dimas. Ma ki é dimas. Juru, N ta, N ta fika perturbadu pamodi N ta fla, Mo ki algen ta difende un kuza di kel-li? Imajina, aeroportu di Santu Anton dja prometedu 3 bês, dja prometedu, dja torna ben, dja sina un akordu la ku un inpreza, ki é un akordu ki nen é ka garantidu, ki é tudu pa kanpanha, ki é magagojia. Ki ka ki nada ka konkretu. Sa ntende? Ki é un ki é un kuza ki Ulisses dja sabe, ma ka sa bai pa frenti. Ma nton é kaverdianu ta fla si, é des bes ki el ta fazel, el ten nha votu. Gentis, gentis, asi, asi é xatu. Asi é xatu, mi si nka nta fla nhos, mi pur isu nsa un bokadu afastadu i nka nka kre mutu fala pamodi i pa txeu algen i ka ta den nada. Pamodi o ki un pesoas ta difendi, ya bu ten bu partidu, é kila ki é di bo, bu inda bu ten konfiansa i ma mpd ta ben faze, N ta ntende. Ma pur favor, ka nu po nos kabesa na vergonha, ka nu konprimiti nos karáter. N fla nhos karáter, nha pai senpri ta fla, Yuka, dinheru é karáter. I mi N ta kridita. Pô, mi N sa vive-l. Ami N sa vive-l. É minha rikeza, é nha karáter, é nha personalidadi. É ka dinheru, nau. É ka dinheru, é nha karáter. É nha postura, é nha manera di ser. É, é, é kel ki na pokus anus li, bu ntende, dja N konsigi un faze un sertus mudansas na nha pesoa. É ka toa ki nhos tudu nhos gosta di mi. Si kre N sa ta fala mal, mal nau, N sa ta fala verdadi kontra nhos partidu, ma nhos ta kontra ku mi, nhos ta abrasa-m i nhos ta fla-m kuzas bunitu. Nu ta kuza, é un ô dos ki ta sai na patetaria la, ma N ka ta liga, po tanbe kel-la é speradu. Nhos ta tende? Ma mi N sai ma nhos gosta di mi, pamodi ka ten komu nhos ka gosta di mi. I nhos, nhos sabe ma kuza ki N sa fla, ki N ta fala, é verdadi. Ma no, no ka ten prubulema nau. Ami ku surizu na rostu tudu ora. E. Tudu ora, tudu kau ki N bai, si. Fora, interior di Santiagu i dentu praia, tudu zona ki N bai, si. Mesmu minis di MPD. Ta fui yo ka na kila kuza di Facebook, yo sabe modi, kili kila, kes kuza si. Bu sa ntende? Ta fala, na, na diskontra, ka ten problema. N sabe modi. N ta ntende. Fanatismu ten, disizon eradu ten. Anos tudu nu ka pode ten omesmu opinion, nu ka pode ten omesmu vizon sobri kuzas. Mas uniku kuza ki N ta pidi nhos, ka nhos difende mintira. Aeroportu di Santu Anton ka sa ben fazedu, mpd ka sen faze aeroportu di Santu Anton. Mpd ka tene 11 o mas Boeing ki ta bua. Mpd sa ta manxe ta aprizenta prujetu ki es ka tene dinheru pa es faze i nen intensons na faze. Vota na mpd é da Kabu Verdi un pena di morti, un sentensa di morti. Votandu na mpd. Mpd é un partidu en keda livri. Mpd é un partidu ki dja perde búsula, es ka tene orientason, ku txeu prublémas internu, ku txeu ganánsia, ki ka sta en kondisons pa governa Kabu Verdi. Mas mpd é un partidu ki meste sai pa ba po kabésa na jélu, pa ba rimudela pa kóre ku Luís Carlos Silva, Euclides di Pina, Sérgio Ribeiro, Olavo Correia, Ulisses Correia y Emanuel Barbosa, Emanuel Barbosa. Undi postura di un visi-prizidenti di parlamentu? Se mudjer, un profesora, gravi. Ami si nha fidju ta tomaba aula na el, N ta ba traba nha fidju di kel skola. So pa e ka prindi grita o ke ta fala ku algen. Pamodi ô ku ta fala ku algen ki bu ta grita é falta di rispetu. Nos tudu nu puxadu oredja ô ki nu falaba mal ku algen di mininu. Oji en dia N ka sisti ta puxadu oredja. Oji N ka sabe, ma un bes ta puxadu oredja. Ô ta dadu ku sintu, N ta pona tras di oredja si ta dadu. Nbóra mi N ka ta sota nhas fidju, sa ta, ma N ka sabe si inda na Kabu Verdi sa ta idukadu di kel forma la. Kel, kel, kel núkliu di mpd li. Djamas ka ta sirbi Kabu Verdi. Mpd ten ki faze un linpeza internu pa traze novus sérebrus, jovens ku étika pulítika, ku ideia pa país, pa ten un forti opozison a guvernason di paicv, ki é pa pô preson pa sta la ta trabadja. Pa nu ten un bon parlamentu. É sima N fla Ostilio, N fla, oh, Sinhor Prizidenti, anho pamodi nhu ka ta kontrola parlamentu? Nhu fla, nho parlamentu sta más pior ki pilorinhu. Gentis, juru pa nha mai, nhu sima mi N ta fla. Mi da-m konbersu, nu papia, N fla-l. Bu sta ntende? El fla-m si, Yuka, é ka fásil nau. Mo gentis é ka faxi me no mo. O ku ten, o ku ten diputadus ta fazi intervenson, parlamentu interu ta fala mas altu ki bo, nos tudu nu ta obi. Ami N ta obi sta rue tudu ora, N ta fla, e imajina keli sta fala, e kel otu ladu, e kuze ke sta ta fla li? Ta bota piada dentu parlamentu, otu ta grita, otu ta fla kuze ke kre. Abraon nton fazi parlamentu txikeru porku. E Manuel Barbosa, uma vergonha. Kel é parlamentu? Mas gentis, é kela. O ki N ten pa N fla, nhos lisensia gentis, nhos lisensia na tudu país, nhos oi dukumentus ki nhos meste, bilheti di identidadi e sertidon di nascimentu, bu pasaporti e Estados Unidos, Luxemburgo, Holanda, Portugal, França, Cabo Verde, pa tudu ladu, tudu ilhas. E nhos tra un tenpinhu, nhos ba lisensia, dia 17 di maiu, nhos resgata Cabo Verde, nhos vota na projetu Cabo Verde para Todos di PAICV, ki é projetu ki nu tene speransa ku el. N sabe ma txeu di nhos ta fla si, Yuka, ami N ka ta ba vota pamodi mi N ka ten speransa ku ninhun partidu. Es é igual. Mas ami N ta fla nhos, anos nu ka pode pensa si. Nu ka pode julga antis di ténpu. Di mesmu forma ki nu vota na tudu kes lotu legislativa, ami N ka vota na tudu, klaru ki nau, ma N sa ta fla, di mesmu forma ki votadu na kes legislativa anterioris, é do mesmu forma ki nu ten ki ta kontinua ta kridita ma nos é di un país bunitu, anos nos país ten txeu kuza pa oferese. Si stranjeru sen mora li sa ben invisti li, anos nton nos é modi nton? Nu ka kre sta li? PSV ten un projetu bunitu, projetu ki ta enkuadra povu. Nhos ba lisensia. pa dia 17 pa nu pode da nos votu di konfiansa xeiu di fé i speransa pa nu ben odja kuzê ki sta ben fazedu. Ma nu ta pai la, nu ta fika ta spera, ta odja kuzê ki sta ta fazedu. I mi N ten grandi speransa ku Francisco Carvalho i paicv nes legislativa li i na futuru guvernason di país ma ta konsigi faze txeu mudansas. ma ta ben leba país a un otu nível, enbóra país nhos sabe país país sta na lama, ten txeu trabadju pa ben faze, mas djuntu nu ta konsigi i djuntu nos é más fórti, unidu nos é más fórti. Gentis, un grandi abrasu, kontinuason di un filis sábadu i un bon fin di simana. Tudu algen, más un bês, nhos fika na pas. Pulítika é ka géra. Ami dja N avisa, mi N ka ten prubléma ku ningen. Mi N ka sta di géra ku ningen, mi sta na pas. Mas un bes N sa ta ama vida, I'm loving life. N sa ta, si kuza é konbersu, bon konbersu, N sta dispunivel kalker ora, na redi sosial o en pesoa. I sima txeu algen ta fala ku mi, N gosta, obrigadu nhos tudu ki ta ki ta bai na kel na kel linha la, na kel kaminhu la, grandes linhas, grandes linhas mesmu. N ta N ta ama, si ki N gosta. Kes ki sa ta ben tenta insulta-m sima tudu dia N ta manxe N ta atxa el tudu dia N ta manxe el kuzê ki N ta atxa odja mi Alex N ta atxa munti disparati N ka ta N ka ta ben perde tenpu bu sa ta é na kel tilifoni li ki sta e é na kel ki N sa fala li ki sta N sa ten kel-la é kuza ki N ka nhos ta diskulpa-m si N ignora nhos. Ma é ka pamodi na realidadi N kre ignora nhos nau. É pamodi N ka kre bai na kel kaminhu la, ka ta interesan. Ok? Un grandi abrasu, dor na nhos. I love nhos. Alex, já já nu ta rizumi a. Nos balansu des simana. Acho ki nu tene txeu kuza pa nu fala. Gentis, beju. Bom fim de semana. God bless. Thank you. Viva Cabo Verde.